قناة أبو عمران المباركي تقدم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. معشر أحباب، مربي كرام، معزز حاضرين، musolli báiyain ar nojuwan ókkol, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allar beci beci cúkur, Allah subhanahu wa taalar meherbani añárar uore, Allah subhanahu wa taalar ikram añárar uore, Allah subhanahu wa taalar ehsan añárar uore. Aijja ecaror nomazgán jomator sáte adai gorí faijjí de, Allah subhanahu wa taala añára bekkúnottú kobul gorí louk. Amin ya rabbal alamin. Aró ehsan endilla, nomazor baade aijja boiyóre Allar Rosulor hotá fúni faridde. Allah subhanahu wa taala insán ubare kamiyabi gore duniyar mazé adde ahérator mazé. Allah subhanahu wa taala manúic ubare hedayot forma, ze manúic uba niki dinor dilor mazé sinta raké, dinor talac ibar bútore asé, dinor babote ibaye kessú woktore kurbani gore. Endilla waz nosiyot dekíle boiyóre boibolla buli, boiyóre fúnibolla buli kucíc gore. Allah subhanahu wa taala ó manúic ubare hidayot hoó de yián, iman hoó de yián, ibar kolobor mazé dháli dibo de hoóñtte, zeéñtte niki manúic ibattí inor kessú heros táibo, sinta táibo, yar baade talac goríbo, e manúic ubare bóle Allah subhanahu wa taala iman yián ibar kolobor mazé de. Amma duniyai hoó de yián, ze uggwá insane tuwaibo, ar uggwá insane no tuwaibo, Allattí zibare mone hoó, ibare bóle duniyai hoó de yián de. Aijja talac gorók, au no gorók, Allah ibare aijja duniyai dháli de dóile, saá dóile Allaye dháliyore dibo, mal doulot wala ói zaibo goi. Hálaki iba inor no tuwaiyo, ar uggwáye tuwaiye, ibare yó diye. Lekin iman hoó de yián, ze manúic ubaye talac goríbo, ze manúic ubattí heros táibo, ze manúic ubattí niki ahérator kessú monot rakíbo. Mosjide óile ki ham loiyóre añí duniya yiánottú zaiyum goi de. E manúic ibare Allah subhanahu wa taala iman bóle formaibo, iman ibar kolobor mazé dibo. Tái baade ibaye iman yián loiyóre duniyar mazé yó kamiyabi óibo, ahérator mazé yó kamiyabi óibo. Añárar doros óiye de, hoó de faida ókkol bicí ze uggwá insane ar uggwá insanore salam de. Aijja hodún manúic boóriye rastar mazé, onora zoór goi manúic inore salam don sa. Baaz maincé engori zaigói de, mumkin dháikka mari zagói, toó baade yó salam no de. Illa siná úna óile ítarare salam de. La, salam hoó de íba hámaká siná úna óna foribó. Rosul Akram sallallahu alaihi wasallam tañí hádisor mazé formadde, سلم على من عرفت وعلى من لم تعرف. Tuáñra salam do, sinnó de ítarare yó, no sinnó de ítarare yó. Ar uggwá hádisor mazé Allar nobiye formadde, ألا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم. Hóde añí onoráre ekkán ciz zanai di, cíkai di, yián goródde óile tuáñrar kolbor mazé hóde ador muhábbot beci óibo, ziyada óibo, beci óibo. إذا فعلتم تحاببتم. Tuáñrar bútore ador muhábbot foida óibo. أفشوا السلام بينكم. Hóde beci gorí maincóre salam dua goró. Onorá saáise ze manúic onorár dhákotti zaibo salam diyóre, onekkáni manúic íbaré ador laibo, fosón laibo, dua yó goríba. Ar uggwá manúic tuáñr dhákotti salam no di zargói de óile, tuáñttú yíanor mazé naforoz laibo. E manúic engorí zargói de, salam don mana niya, ar ítara adoró no laibo dur, ze manúiccúare salam diye, íbaré ador laibo, muhábbot gorá zaibo. Honódin dekíle onekkáni nize bade zaiyóre íbaré salam diba goi. E manúic óile ne hámica more salam dito de. Izan Allah subhanahu wa taala muminor kolbor mazé muhábbot hóde yián foida gorí de, hon októr mazé zeéñtte niki añárar bútore salam dua táibo. Yián óilde Rosul Akram sallallahu alaihi wasallamor hotá. Rosul sallallahu alaihi wasallam tañí gadár mazé sóor óiye, fisótti Hozorot Usama ibnu Zaid buli hoó, tañíre gadár uore loiye. Ettór uggwá nobi tañí gadár uore uiththé diya. Aijja baaz maincé gadár mazé uçíle añárar zobanor mazé bout tecara, bout dhila hotá ókkol hoói fela. Lekin yián munasib no. إذا كان Rosul Akram sallallahu alaihi wasallam tañí gadár mazé uiththé de óile, ar endilla ulama kirame yiánottú dolil de, ze gadá uwá niki cíyana óibo, íba boi fare de óile dizon uçí fare gadár mazé, honó mana nai. Gadáye cói fare de óile dizon uçí faribó, honó mana nai. Fisóttu uiththé de íba Rosul sallallahu alaihi wasallamor fiyaror dustó. Au íbaré nati buli hoó. Rosul sallallahu alaihi wasallame Usamar bafore nizor fua buli hoiyóre tabanni goijjíl. Usamar baf Zaid ibn Harisa, íba gulam, Rosulullar bibi Khodijaye hadiya diye de Rosulullare. Rosulullaye ador goitte goitte hátta niki en hoó félaiye de maincóre, aijja lóti íba añár fua. Ki hoiba de? Hóde Muhammador fua buli. Zaid ibn Harisa, íbar nam Zaid ibn Muhammad. Lekin Allar ottú amor aiccé de, order aiccé de, innu Zaidore bafor nam loiyóre dhakaibolla. Ziyán tabanni accíl, falok fuain accíl, Islamor mazé yián mana gorí di félaiye. Onora fúno decór mazé íba falok fua, folana en, dormosor bái, dormosor boin, dormosor ma, bout dhilla ókkol asé, no? Toi baade Allaye hoódde Kuranor mazé, "ادعوهم لآبائهم." Ítarare dhakaile ítarar bafor nam dhakaibolla. Izan Rosul sallallahu alaihi wasallame sahaba kiram beggúnore zanai diye de, Zaid ibn Muhammad aijja lóti hoi no fariba, Allar ottú mana aiccé. Izan zibá niki baf asé, cúddor baf íba loiyóre. Lekin Allar nobiye cúddor fuattún aró bec goríyore ador goittó Zaidore. Zaidottú Usama ibá óiye de nati. Essatolla añára nati dóridde fua accíl de, fua hoil de yíanolla. Allar nobiye bóle, Hozorot Ali, íba óilde zamai, Rosulullar zerfua Fatima, Fatimattú Hasan Husein óiye no, onora beggúne zano. E rangor mazé hóde Hasan Huseinore loile, ar rangor mazé Zaidor fua Usamare loito. Zaid hóde íba hala accíl. Usama yó de hala. Lekin Rosulullattú Cúddor nati dóilla ador goittó. Hare? Usamare. Izan Usama táiyore Rosul sallallahu alaihi wasallamor fisotti loiyore ziyarot goittó zadde hon hale, har hase, uggwá dhoóñr amir Modinar mazé. Íbar nam ki nam? Saad ibne Ubada buli hoó. Duwá kobila accíl, Aus adde Khazraj Modinar mazé. Dhoóñr dhoóñr. Ínti bútotti Saad ibne Ubada óilde soddar kobilotor. Tañí biyaram foijjé, yar baade ziyarot zadde. Zabar cót mojlis uggwá rastar mazé óiye, manúic boóiyore hotábattára hoór, zeén niki onorá ya mosjidottú ehón neelile fottí zagar mazé 10 12 zon loi boóiyore hotá hoódde, tíyat hotá hoódde, onorá dikó. Yá Allar nobi zargói bútore musolmanó asé, kaferó asé, yohudó asé, munafikó asé mojlis íbar mazé. Yáni, boóut dhílla manúic ókkol boóiyore hotábattára hoór. Índila mojlisor mazé bossóddar munafikor, zibá niki Abdullah ibn Ubay ibn Salul, rasul munafikin, munafik ókkolor bor rois, íbayó mojlisor mazé asé, íbar manúicó asé. Toi baade niki Rosul sallallahu alaihi wasallam yían ki zargói, yar baade assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allar nobiye salam diyé de manúic únore wa. Izan yíanottú añára faida hásil gorí fari de, aijja honó mojlisor mazé musolman, kafer, munafik, hóraf, gom asé de óile lamba salam di fariba, honó mane nái. Amma hodún yohud au kafer, ítarar fáñti musolman nái. Háli ítarare salam di fariyum né? Rosul sallallahu alaihi wasallame mana goijjé ítarare salam dibolla. Ítarare salam don mana, kafer ókkolore, yohud ókkolore. Salam mani yián Allar uore aman, borkot, rahmot. Aijja kaferolla kengori añára aman magiyum, salamot magiyum, Allattú rahmot magiyum, borkot magiyum. Izan salam no diyum. Hatta niki Allar nobi hoódde, ítara yohud ókkol, kafer ókkol rastattú aiyé de óile, ítarare rasta adda cúndor gorí no diyó. Ín Allar ducmon ókkol. Aijja endilla ói giyé de, añára cúru gorí salam ítarare. Ziyán mana. Izan Rosul sallallahu alaihi wasallam salam diyé, er bútotti bor ducmon zibá niki munafikor rois ór, íba bóle engori nak tibi dóijje. Hóde añáráre kiyólla dul urai dór. Rosul sallallahu alaihi wasallam gada loi zargói de, ikki gorí meçittú dul uiththé né no uiththé, almuhim ibá de bor ducmon Allar nobir. Hóde salam diyé de yíanottú bóle cúkur goríbo. Aró hóde Rosul sallallahu alaihi wasallamore, "La tughbiru alaina." Tuáñra kiyólla dul urór añárar uzu. Yar baade niki aró nak tibi dóijje, nakor mazé hoor diyé. Rosul sallallahu alaihi wasallame ítarare dawot diyé la ilaha illallah ikká. Ze kafer ókkol asé, yohud ókkol asé, ítarare. Toi baade Rosul sallallahu alaihi wasallame dawot der, Kuran tilawot gorer, lakin munafikor sordar íbaye hoódde ken, zehón niki ín fúinne, hoóde tuñí ziín hoór, ín hók óile tuáñr górot zaiyóre dawot dógoi. Allar nobire hoódde. Tuñí hoódde yían hók óile, la ilaha illallah ikká dawot dódde, Kuran tilawot goródde, ín hoóde tuáñr górot zaiyóre hoógoi, ze niki aibó, ítarare boyan goijjó. Toi baade ar uggwá dhoóñr sahabi jalil al qadar Abdullah bin Rawaha buli hoó, musolmanor dhoóñr folowan, Modinawala. Te aññí hoódde, "Ya Rasulallah, añárar mojlisor mazé aiyó, añárar mojlisor mazé aiyóre boiyó goi, añára bicí fosón gorí tuáñre," en hoiyóre íbaye dhaka de. Ubaye ki hoiyé, bottomiz, zibá niki kobis, munafik Abdullaye hoóde, "Tuáñr górot zaiyóre ín hoó goi, e zaga yiánor mazé no hoiyó." Ar uggwá maincé hoóde de, Ansaror bútotti hoóde ken, hoóde Rosul sallallahu alaihi wasallam ze gadá loi zargói, gadár hoóde kúcbu, tuáñr gar kúcbu tinar hoóde behétori bála. Haré hoiyé de, zibá munafike, munafikore hoóde. Toi baade tunor mazé munafik loiyóre, hodún mumin loiyóre, hoijja óibolla buli toiyar ói giyé goi. Hotá yián loiyóre, ítarattú munafik ókkolottú guccá uçí giyé goi. Fúni baade, e duror mazé ítarar bútore zagara, hoijja óibolla buli sar, Rosul sallallahu alaihi wasallam ehón gadátti lamiyóre ítarare ki gorí diyé, farok gorí diyé, hoijjagan no óibolla buli bukkulunore alok gorí diyé. Toi baade ítara ar hoijja no goré, Rosul sallallahu alaihi wasallam ze hame zar, ham yiánor mazé foóñice goi. Uggwá dhoóñr soddar taññóre ziyarot goittó zadde. Toi baade boicce íbar góror mazé lamiyóre, boiyóre hoódde, "Ya Aba Kais," manúic íbar nam ki nam hoilam? Saad ibn Ubada. Allar nobiye namor tinar kuniya hoóde yián bicí fosón goittó. Honíkkare dhakaile Abu Fulan, Abu Abdurrahman, Abu Abdillah, en hoiyóre dhakaitó. Hoódde Aba Kais, hoóde no fúno folanaye ki hoiyé, folana mani honna, zibá munafikor soddar. Ze bura hotá ekkán hoiyé Allar nobire, hoóde ki hoiyé, "Ya Rasulallah?" Hoóde endilla endilla, añára abar códde anti salam diyóre aiyí dere en en hoiyé. Hoóde manúic uaye, "Ya Rasulallah, onora yiánor mazé maf gorí do." Hoóde manúic íba kiyólla buli e hotágan hoiyé de hoó faro né? Onora hoóde Modina Córifor mazé no aicce, añára kobilar manúic bekkúlune íbare rois banaibólla buli sailam. Íbare raza banai dibolla buli toiyar óilam. Endilla thaimor mazé hoóde onora foóñiccó goi. Mokkattú hijrot gorí Modinar mazé aiccó, zehón onora aiccó, añára manúic íbare bad diyóre, onoráre añára nobi buli hoi, rosul hoi, bekkúlune mulakat gorí, yián kobul goillám, manúic íbare añára guli maijjí, ar íbare honó razaye no banai kissú. Te íba kiyán dilor mazé táki goi hosara. Kiyólla ziyán niki raza óibo, amir óibo, yián maincór dilor mazé bicí fosón. No fare dóre ite mumkin larái goríbo, mumkin haribó, manúic furibó, raza boni no fare de, yiánolla buli. Te baade Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, halas, endilla ne hotá, mui hoóde maf gorí diyum manúic íbare. Allah subhanahu wa taala Kuranor mazé ayat ókkol nazil goijjé, "وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما." Yián e duror mazé hótom. قال فدخلت عليه, ar uggwá riwayat, Rosul sallallahu alaihi wasallam ottú zor uiththé, bicí biyaram óiye, hom biyaram íba zibá loi niki ekkuare duniyattú Allar giyé goi. Biyaram íbar mazé hoóde ziyarot goríbolla buli uggwá sahabi giyé. Te baade Rosulare dikédde sakaratul moutor mazé. Te goli baade sahabi íba neelibolla buli sar, honna íba Usama ibn Zaid, Rosullar falokka nati hoilam de, tañí. Te baade Rosullar biyaramor duara matidde no farer. Étunor mazé zehón niki Rosullare ziyarot gorí neeli zargói, Rosullaye halotor mazé Usamare hoódde boiyó, icára gorí óre boibolla buli hoiyé. Toi hoóde mati no fare, ar yar baade niki át tuliyóre dua gorér halla buli Usamalla. Toi Rosul sallallahu alaihi wasallam e hálot, yar baade niki duniyattú intikal ói giyói, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hozorot Anas radiyallahu anhu, tañí hoódde, duniya endilla Modina andáijja ói giyói de, zedin hoóde Allar nobi duniyattú giyói, zedin Allar nobi mori giyói, endilla hoóde añára duniya andár, Modina andár hoóde ar no fai, no dekíyo. Kiyólla manúic bekkúlun fercani hálotor mazé. Usama ibn Zaid Allar nobiye larái goríbolla ek zagar mazé amir banai di giyói. E woktor mazé Hozorot Abu Bokor asé, Umar asé, Usman asé, Ali asé. Usama uggwá hoicca fua aijjó, 20 bosóijja, tóile 22 bosór, 22 bosór, 21 bosór. Hozorot Abu Bokor tará 40 bosóror uore, 60 bosór. Tar baade yó uggwá hoicca fua amir banai di giyói. Toi baade baáz sáhaba ókkol yíanor mazé bout dhila dilor mazé ainné. Rosul sallallahu alaihi wasallame amor gorí giyói larái yíanor mazé Usama amir de. Abu Bokor kílafot faiyé, kílafot fai baade Rosullaye ziyán amor goijjé, yían tonfiz goijjé de Abu Bokore. Hoóde Rosullaye aijja amir banai diyé de, Rosullah moijjé buli añí amir íbare bad diyóre ar uggwá noya amir ditam? La wallah. Rosullah táite zeén niki Rosullar hotár bar no di, hotár honódin baáre no zai, aijja ke mori baade Rosullar hotár bad diyum, hotár baáre neeliyum, la. Rosullaye zeén amor goijjé, e no dede amir íbare no bodoliyóre, Hozorot Abu Bokore ze hamolla niki Allar nobiye larái goríbolla di feçáiye, di feçáibolla sail, no di feçáite mori giyói, Hozorot Abu Bokore yían fura goijjé. Hozorot Usama rodiyallahu anhu, endilla Usamare bóle bedai goríbolla larái di feçáidde hólifa honna? Hozorot Abu Bokor. Abu Bokor meçir mazé áñçer, tañíore aijja hesanor uore, gúrar uore honna? Hozorot Usama rodiyallahu anhu. Toi baade niki Usamaye hoódde mui lamom, ya Abu Bokor, tuñí uçó. Kiyólla Abu Bokor bafor boiccá, uggwá fuar boiccá. Lakin Hozorot Abu Bokore hoódde honódin no óibo. Tuñí sóor óiba, tuñí óiba de hesanor uore, añí áñçiyum de. Yar baade niki wada goríyore Hozorot Abu Bokor de aiccé, yar baade uggwá ze hamolla di feçáiye giyói. Tañí hoggwá hádis riwayet goijjé, honna zibá niki Usama bin Zaid buli hoó. Inti bútotti hádisor bútotti uggwá hádis. Hoóde añí Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde fúinni de, يؤتى برجل فيلقى في النار. Hoóde kiyamotor din manúic uggwá Allah subhanahu wa taala aniyóre oinor mazé félai dibo. فتندلق أقتابه، يعني أمعاءه، فيدور. Íbar zibá niki zula asé, zula íba neeli zaibogói gattí, feçottí. Yar baade hoóde gada, فيدور كما يدور الحمار برحاه. Íba bóle engori fak háibo, zeén niki age aijja gadaye, au niki uñçe, Kuattú faní tulé de hondila onorá deikkó né hoói no fari, ze baltúa niki kuar mazé félai dibo, yar baade ubar gordanar mazé ekkán dori dibo, te ibáye fakkáile, yar baade untú kuattú faní tulibo, faní tuliyóre yar baade honó bormilot tocor mazé, kussúr mazé loibo, ar motta félai dibo, ar motta ubáye tulibo, ze gada á uñth. Yáye hoó de manúic ibá engorí fakkáibo. فيجتمع عليه أهل النار. Yar baade bóle zuzuki wala bekkún joma óibo. Yar baade manúic ibar hañsé aibó, hon manúic zibar manúic zula neeliyóre fakkár, manúic ibar hañsé aibó de, aiyóre hoibó de, "Ya fulan, ó folana, tui no ni duniyar mazé hoó de añáráre amor goittí de, tui no ni añáráre mana goittí de?" Te baade manúic ibáye hoibó de bóle, "Naam, aññí hoó de tuáñráre amor goittám, lakin aññí no goittám yián. Yáni nuwas foitto hoitám tuáñráre, aññí nuwas no foittám. Yar baade hoó de aññí tuáñráre munkarottú mana goittám, yáni burai no goijjó, sur no goijjó, dhakati no goittó, hoó de aññí sur goittám, aññí dhakati goittám." Nauzubillah, etolla buli ibar halot ahérator mazé hondila óibo, onora hiyal goró. Ar uggwá hádis tañí riwayat goijjé, Rosul sallallahu alaihi wasallame Hozrot Usamare bóle larái goríbolla ekkán zagar mazé di façáiye, ziyán niki Hurukat buli hoó, hoó de Bahrul Ahmar doriya zibá asé, íkka ariya. Hoó de añára loi, kafer loi hoó de mukabala óiye. Yar baade فأقبل رجل منهم فقطع يد رجل مسلم. Kafer ottú manúic uggwá aiyóre bóle, musolman zibá asé, tañíyor fáñti íbar átgan haçi félaiye bóle. Haçi félaiyóre yar baade de goi. Te yián Hozrot Usama radiyallahu anhu tañí dekké musolman uwar át haçi félaiye de, át haçiyóre dár bode, e tunor mazé tañí lorai loi zaiyé. Manúic uggwáre, kafer uwáre lorai loi zaiyóre, íba ki goijjé bóle, gasór cére lukai táikke, gasór fisótti. E duror mazé hoó de aññí dekí, telwar matár uottí tuillí, tuillí mottor ki hoiyé íbaye, "La ilaha illallah" en hoiyé. Toi baade hoó de aññí no maniyóre manúic íbare kotol gorí félaiyi. La ilaha illallah hoiyé, aññí yián no mani, aññí hoóidde, íbaye dhoore, telwaror dhoore, íbaye la ilaha illallah hoiyé de, en hoi mari ekkuare céc gorí félaiye, kotol gorí félaiye. Toi baade Usama ibnu Zaid radiyallahu anhu Rosulullar hañsé de aiccé, Usamar fáñti aró dustó ahbab accíl, jecor manúic ókkol, meçi teçi ókkol. Toi ítara aiyóre Rosululláre hoói diyé, "Ya Rosulallah, Usamaye hoó de manúic uggwá kotol goijjé de, manúic íbaye la ilaha illallah zubanottú neelaiye." En hoiyé mottor Rosul Akram sallallahu alaihi wasallamor ciyara, mubarak ciyara bodoli félaiye, naras óiye, guccá óiye. E tunor mazé Usama aiccé, Usama ai baade Rosululláre salam diyé. Te Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, "أقتلته بعد أن قال لا إله إلا الله؟" Hoóde íbaye la ilaha illallah hoiyé de baade tuñí kotol goijjó de? قال يا رسول الله إنه يتقي بها. Hoóde íbaye la ilaha illallah hoódde telwaror dhoore basibolla buli. قال ومن لك بلا إله إلا الله؟ قال يا رسول الله، tui la ilaha illallah hoiyé ki goríba de tui? Íbare kiyá kotol goijjó tui? Tui keéngorí basiba Allar muúntu? Yar baade hoódde, إن جاءت تحاج يوم القيامة. E la ilaha illallah íba manúic uwáye hoiyé de, yá Allah tuáñr uore hujjot kaim goijjé de óile, tui keéngorí basiba? Allar muúntu ki juwab diba? Aijja ken manúice la ilaha illallah hoiyé, toóu baade tui haçi félaiyo. Ar uggwá riwayotor mazé aiccé de, hoóde tui íbar dil, ar íbar kolob siriyóre saiyó niki? Allaré dhoore hoiyé né, náki tuáñr dhoore hoiyé? Keéngorí tuñí íbaré kotól goijjó? Ízan Rosúl sallallahu aláihi wasallame endilla uggúa adoror nati íbaré guwári goijjé dé, kiyólla yían nazaiz ham de tolla, naforoz de tolla, ettór ham keén goijjó tuñí? Hátta zibá ógoi, yíanor mazé Allar nobi naraz óiye, yar baade niki Usamare guwári goijjé. Toi baade Usama rodiyallahu anhu tañí mone mone hoódde, "والذي نفسي بيده." Allar kosom hái hoódde, ze nofsgán Allar átot, mui tamanna goijjóm de, hédin iman aintum buli, hédin musolman óitum buli, yáni maná tui ar agottú mui musolman no óiyore manúicoré háitum buli iman aintum, Allaye ammá gorí di felaito. Kiyólla, ze manúiccúa niki kufuror mazé táibo, 40 bosór ók, 100 bosór ók, yar baade la ilaha illallah hoiyé de óile, íbar zedún guná asé, bekkún Allah maf gorí dibo. Te Usamaye kosom háiyore hoódde, mui hédin iman aintum buli, maná tui goijjóm de yían Allah maf gorí di felaito ba Allah. Héen hoiyóre tamanna goijjé. Usama tañíre Allah subhanahu wa taala háyat lamba gorí diyé. Endilla bout fitnattí baiccé. Endilla Rosul sallallahu alaihi wasallamor mojlisor mazé boiyóre waz nosiyot fúnto. Yar baade niki Rosul sallallahu alaihi wasallamor ahéri háyator mazé, moutor oktor mazé Rosulullar fáñti accíl. Rosulullaye bicí ador goittó. Endilla Hozorot Umar rodiyallahu anhu tañí hoóde Usamare endilla ador goittó. Endilla Hozorot Abu Bokore ador goittó. Sáhaba ókkole ador goittó. Kiyólla hoi faróne? Ze manúiccúare Allar nobiye ador goré, fosón goré, muhábbot goré, sáhaba bekkúne manúic íbare endilla goríyore fosón ador goittó. Toi baade hoóde keén, aróggua endilla Usamar kissá baittar mazé hótom gorír. Aróggua zibá niki Saad ibn Ubada, Rosulullaye ziyarot goittó zar. Ibáre de fáñti tuliyóre loi zaiyé de, hár hañsé giyé de, Saad ibn Ubada biyaramma. Íba honna, íba óiye de duwá kobila hoilam de uggúa Aus, uggúa Khazraj. Khazraj íbar sordara, honna Saad ibn Ubada, íbar bafor nam accíl de Dulaim, yar baade niki íbar fuar nam accíl de Kais. Itará bóle sairgúa jahiliyator mazé bicí tuangor accíl. Maincóre hábaite lobaite honódin bokílai nogoittó. Endilla maincóre dhála dhála dito. Yar baade niki kussú góror mazé táile ehón maincóre baçiyóre di felaito. Ere hoódde, hoóde íbar aijja ikramor hotá hoilé doriyar ettór óibo. Yáni bicí dhoóñr, kussú góror mazé norakíto, illa niki Allar rastar mazé hoóde di felaito. Endilla Allattí dua maijjé, Allah subhanahu wa taala íbare rizuk, mal, doulot bec gorí dibolla Allaye dua kobul goijjé. Hoóde mal ókkol diyé de endilla hísab sára. Ansare hoódde, hoóde hodún gorba Modinar mazé aitó, aile hoóde maincé ki goittó de, uggúa gorba loi zaito, duwá gorba loi zaito góror mazé, gorba ókkolore. Amma Saad ibn Ubada, tañí bóle góror mazé 80wa, 90wa manúic loiyóre górot zaito de. Allahu Akbar. Yar baade hoóde endilla guñça jamal zogoráiyore manúic inore hábaito de. Aijja hom manúic íba 80, 90 górbal loiyóre górot zon. Aijja añára uggúa duwa loi zaile edda añárattú bóro zagói. Yar baade ebbar fua aiyóre Rosul sallallahu alaihi wasallamor hóbor nokol gorédde, fuar nam óilde Kais, bafor nam óilde Saad ibn Ubada. Hóde, ó ba, hóde mui Rosul sallallahu alaihi wasallamor ciyara mubarakor mazé búk dikkóm, yani Rosulullattú búk laiggé dé, ót faiyóm mui, e tunor mazé Hozorot Saad rodiyallahu anhu guccá giyé goi. Yar baade tíyaiyé boçátti, íbar átor mazé ekkán gas accíl, ar ziyán niki lorair mazé lo. Keén hondila, yani zeén niki aijja furonor laçí asé, lekin furonor zagar mazé luwa, honíkkar gaar mazé sel hoó dé añárar zubanot, honíkkare maille ekku góliyor untú neelibó, sinattú gólile dañrattú neelibó. Sel yían átor mazé accíl bóle, e tunor mazé hoódde, añára táite, añárar woktor mazé, añárar muúntu Rosul sallallahu alaihi wasallam búkka táito, e tunor mazé bóle, 100 uñth zogoráiye Rosul sallallahu alaihi wasallamore ikram goríbolla, yar baade hoódde zedún musolman asé, bekkúnore dawot diyé, hátta Yohúd ókkol, ítarareyó dawot diyé, ítarayó háiye, yar baade hoódde faik ókkole, boóut háiwan ókkole aiyóre, mela yíanor mazé bekkún háiyore fet bóriyore giyé goi. Rosul sallallahu alaihi wasallam búkka bóli fúniyore boddac no aiyé dé, 100 uñth zogoráiye dé. Allahu Akbar. Hondila ador, hondila muhabbot, onora hiyal gorí só. Tañí hoóde, yar baade mori giyé goi, hijrot 14 mazé, radiyallahu anhu wa ardah. Endila fua zobana aiccé, fuaye hoóde tuangor accíl. Yar baade maincóre dite gali no goittó. Maiyafua uggúa aiccé bóle, maiyafua uggúa aiyóre hoóde, ya Kais, añár góror mazé hoóde undur nái. Añár góror mazé undur nái, uggúa mojlis, mojlisor mazé aiyóre hoódde maiyafua íbaye. Hoóde añár góror mazé undur nái, maincé fúniyóre nizam mari roiyé. Kiyólla undur hoóde ín hoóñtte aiyé dé hoó faro né bóle, ze góror mazé hána fina bec óibo, maincé hái félai dé yíanor zoriya undur ókkol aiyé dé. Tói baade ze gór miskin óibo, gorif óibo, e góror mazé hoóde undur nuaiyé, e góror mazé undur nuaiyé. Tói ibáye buzí faijjé, mojlisor mazé ó manúic fáñti boiccé dé ítara no buzé. Añár górot undur nái hoóde yían Saad ibn Ubadar fua Kaise buijjé dé, ende maincé bóle buzí no fare. Tói baade maiyafua íbare juab diyé dé, hoóde tuáñr góror mazé incá Allah aññí undur bóraiyum. Undur bóraiyum hoiyé. Tói baade maiyafuaye buijjé, maiyafua gá maiyafua giyé goi. Tói baade manúic íne neeli giyé goi, manúic íne hoódde, hoóde añárar amir sábe ki hoiyé dé, maiyafuaye ki hoiyé dé fúnilam, lekin buzí dé no fari añára. Buzonor mazé aní no fari. Híbaye undur nái buli hoói, híbaye hoódde undur bec gorí di feçaiyum buli hoór. Ín ki hotá óilo? Tói baade bóle itará górot de aiccé. Tói saádde biyale Hozorot Kaise Jamal ókkol bórai bórai, aijja hoóde giyur dana óite, aijja kirmic óite, hosor óite, tokriban ítar gór bóra felaiyé, hána loiyóre. Tói baade ót faiyé dé innu ki hoóil dé amire, maiyafuaye ki hoiyé dé, yían ítara buzonor mazé aní faijjé dé, zehón niki amir sábe Kais ibnu Saad radiyallahu anhu tañí hána di feçaiyé. Ibnu Kathir uggúa dhoóñr alem, íbaye tofsir leikké, boóut kitab ókkol leikké. Tañí hoódde Kais íbattú bóle biyaram óiye. Biyaram óiye ar maincé ziyarot nuaiyér saibólla, illa uggúa addá aiyér dé. Íbaye maincóre dhála dhála hábaiye diyé, ziyarotor mazé bicí hom manúic ókkol aiyér. Toi baade tañí hoódde añár dustó ahbab ókkol horé, añárar manúic ókkol horé, aijja uggúa maincé ki moré ziyarot goitté nuaiyér, aijja uggúa adda aiyér dé. Íba uggúa dhoóñr amir ó, baf accíl dé kobilotor sóddar, ízan sóddaror fua íba amir, honikka nuaiyón, toi baade hoódde maincé ziíne aiccé íne juab dedde, hoódde amir sáb, tuñí maincóre udár diyó, maincé ín udár fuzi nofarer, córme yíanolla bóli tuáñr ziyarot aái nofarer. Ehón ailé keéngorí muk deháibo tuáñre, ítara udár fuzi nofaré. Étunor mazé fuaré hoódde, Kaisor fuaré hoódde, ó fua, aijja neeliyóre mosjidot aó bazaror mazé elan goríba dé, zedún maincótti mutiya fomor, bekkúnore Allar waste maf gorí diyum buli hoór. Yar baade fua neeliyóre asóror nuwás baade hoóde maincóre elan gorí diyé dé, zedún maincótti añár bafe thiañ far, udár far, ín bóle bekkúnor maf. Toi hoóde moror azan no dite manúic ókkol aite aite góror mazé dorzar muúntu ze círi asé yíanottú báñgi fori giyé bóle. E dún manúic ókkol ziyarot goittó aiccé. Awwal nuaiyér dé kiyólla, sirif maincóre udár diyé dé Allar waste, maincé udár fuzi nofaré dé, yíanolla buli. Toi tin lombor wakiya, Abdullah bin Rawaha. Mojlisor mazé accíl dé manúic ínor hotá hoiddé. Rosulullah salam dibar cót ín fáñti accíl dé. Saad bin Ubadare ziyarot goijjé, Usama bin Zaid Rosulullar fáñti accíl, yar baade Abdullah bin Rawaha, tañí ó dé bora accíl dé mojlis íbar mazé. Íba uggúa hoóde boro cóhid Allar rastar mazé, yáni mujahid. Íba hoóde Rosul sallallahu alaihi wasallamore bayat goijjé dé. Bayat goijjé dé Minat, zeéñtte niki Rosul sallallahu alaihi wasallame Mokkawalaré dawot der, Modinattú hoógguwa manúic accíl, yar baade cúru goríyoré Mina zibá niki foóila jomra asé dola mari de, é zaga yíanor mazé. Te hoódde, "Ya Rosulallah, aññí tuáñre bayat gorír de." Kiyór uore? Te Rosul sallallahu alaihi wasallame Hozorot Abdullah bin Rawahare hoódde, "Tuñí bayat goríba de añáre, innú aññí Modina Córifot zaidde óile, tuáñra de añáre dhakór Modinat zaibolla, híjorot gorí zaidde óile, añáre basaiba de, sóoliba de, saiba de, zeén tuáñr nofsóre sóolo, zeén niki tuáñr bibiré sóolo, zeén niki tuáñr fuainzíaindóre sóolo, índila goríyoré añáre sóoliba buli bayat goró." Étunor mazé Hozorot Abdullah bin Rawaha bayat goijjé. Toi baade hoódde, "Ya Rosulallah, añára yián goijjí de óile, añáralla buli ki asé?" Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, "Lakal jannah, tuáñralla buli jonnot. Tuáñralla buli yíanor mazé jonnot." Ízan étunor mazé hoódde Abdullah bin Rawaha, "Ze bica kina goijjí aññí, bayat goijjí, ízan aññí faida faiyí. Rabihal bai, rabihal bai, rabihal bai." Mani, tuñí kessú biccó niki faida faile hoiba diya. Yá, yá, hoódde aññí faida faiyí, faida faiyí. Aijja lóti honó aram no goríyum. Aijja lóti cánti ói zin niki ocánti yíanottú yó dure buli hoi. Étunor mazé Abdullah bin Rawaha en kúci óiye, Allah subhanahu wa taala yíanor babote Kuran nazil goijjé, zeén niki Allaye Kuranor mazé formar, "Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah." Allah subhanahu wa taala mumin ókkolottú nofs edde mal kini loi félaiye, ítaralla buli jonnot. Ki loiyóre? Yuqatiluna fi sabilillah. Yuqatilun, Allalla buli lorai goríbo de, jihad goríbo de. Allar rastar mazé, فيقتلون ويقتلون. Ítara haçibó, ítarare cóhid, ítara kaferoré haçibó bóle, kafer ókkole musolmanoré haçibó. وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل. E ayat ibá nazil óiye ítarar babote. Toi baade niki zehón baiyat goríyore Hozorot Abdullah bin Rawaha Modina giyé goi, Rosul sallallahu alaihi wasallam Mokka táki giyé goi, yar baade hijrot goijjé de, lakin Abdullah bin Rawaha demagottí kalima yián forai no zagói. Hámica íbar zehénor mazé táito, endilla Rosul sallallahu alaihi wasallam ebbar waásor mazé, mimbaror mazé uçíyore kútba hoór, Rosul sallallahu alaihi wasallamor sukótti sukór faní zori fori zargói. Yar baade niki tinnúa lorair mazé manúic Gazwat Mu'ta buli hoó, di feçáiye, ínti bútotti Abdullah bin Rawaha tañí e gazwa ibár mazé cóhid óiye diya, jan thár loiyóre. Te Rosul sallallahu alaihi wasallame hádisor mazé mimbaror uore hañdi hañdiyóre hoódde, tinnúa manúic amir diyum de, tinúa hoóde jonnotor mazé góille goi, jonnotor mazé foóñiccé goi. Yar baade wallahi aññí dekídde ítara cúnar soriror uore boói roiyé de. Ínti bútotti hoóde Abdullah bin Rawaha, zibár hotá hoór, cúnar soriror mazé, والله لقد رأيتهم. Asirra mani jam'u sarir, ze niki añára sorir hoilé onora falong, ínor uore cúnar boóiyore, ínti bútotti hoóde Abdullah ibn Rawaha. Allah subhanahu wa ta'ala taññor manzila bicí tuillé, Allah subhanahu wa ta'ala taññor guná maf gorí diyé. Allah ye añáráre yó ítarar fáñti hácor nocor gorók. Amin ya rabbal alamin. Íbar kissá eddúror mazé hótom óiye. Yar baade ubar kissá hoó foredde, zibá niki nafsi bidóijjil, hóbis, munafik, Abdullah ibn Ubay ibn Salul, zibá munafik, íbar kissá, íba accíl de bor ducmon Allar adde Allar nobir. Íba hoóde endilla accíl, burair hoóde sabi accíl. Hodún manúic hoóde bálair sabi táke. Yáni íbar bútore bálai, íba yé bálai gan goré, lakin ar hodún manúic íba burai, íbar átor mazé yó burai, íbar hamó burai. Ínti bútotti hoóde zibá niki munafikor soddar Abdullah ibn Ubay. Allah subhanahu wa ta'ala íbar kolobor mazé aijja, íba yé fúinne la ilaha illallah, Rosulullah ye dawot dedde. Lakin uottí fúinne íbar kolobor mazé la ilaha illallah yián no gola, gola golla yó kucíc no goré. Endilla Allahu Akbar fúinne azanor októr mazé, larar októt ende, lakin Allahu Akbar yiánor maáni buzíyore amolor mazé no aiyé. Allahu Akbar, Allah dhoóñr de, yiánor ziyán niki aijja kolobor mazé rakón accíl, íbaye no raké. Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañsé aiccé hon októr mazé, zeéñtte niki hoóde Modinar kobila ókkole íbare raza banaibó buli hoil, toi baade raza banano, íbaye ehón yián thík giyé goi. Zehón niki raza boni no fare, toi yar baade Rosullare ki goré? Bor ducmoni gorá cúru. Rosullar muúntu gom kúala, Rosullar fisótti, Rosullare keéngorí kotol goríbo, Rosullar sáhaba ókkolore keéngorí kotol goríbo, yiánor mazé héros accíl. Munafik mani ki? Munafik mani Islam zahér gorón, kufur hoóde yián kolobor bútore rakón. يظهر الإسلام ويبطن الكفر. Islam zahér goríbo, lekin ítar bútore bukkulun kufuri ham ókkol. Tañí ki goitté soóya? يلقى الرسول صلى الله عليه وسلم فيبتسم له. Rosullare lou faile bóle, ó ma, etó no añcibó de Rosullar muúntu. Yar baade Rosullare suma dibo, yar baade hoóde matattí suma dibo, yar baade dua goríbo. Zehón Rosul sallallahu alaihi wasallam fith diyóre zali goi, yar baade hoóde, keén íbaye fáñra loiyóre Rosululláre kuf keéngorí maribó. Rosululláre hoóde endilla ói zagói de, ze fool kuñor fisótti kuñoriyóre maincóre síri lo, yá yó hoóde Rosulullah zale goi, fool kuñor dóilla ói zagói, Rosululláre maribólla. Ende óile Rosululláre hoto suma dibó, yar baade nise fise loibó, yar baade salam dua goríbou. Lekin ín Allah subhanahu wa taala hoi fare. Allaye zane, añárar nobiye hoi no fare. Tó Allah Kuran nazil goijjé, Rosululláre zanai diyé de, munafik hodin hondilla hoi faro né. Tó Rosululláre hoódde Kuranor mazé, إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله. Hoóde munafik ókkol aiyóre tuáñre en hoódde óile, añára gobá dir tuñí nobi de, rosul de. والله يعلم إنك لرسوله. Allah hoi fare tuñí rosul de yián. والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. Allah gobá diyóre hoódde, e munafik ín bekkún misá ókkol. Íne tuáñre uottí nobi buli hoódde, rosul hoódde, lekin ítarar kolobor mazé yián no. En hoiyóre Allah subhanahu wa taala añárar nobire zanai diyé. Idan endilla Rosul sallallahu alaihi wasallam jonge Uhudor lorai goríbolla neille. 1000 manúic accíl, Allar nobir fáñti tíyaiyé de. Uitará 3000. Bodoror lorair mazé zehón niki Rosul sallallahu alaihi wasallam zitte, 300 manúic, uitará accíl de 1000. Te uitarattí zehón bossódar ókkol haça háiye, Abu Jahilla horé haça háiye de Bodoror lorair mazé. Dhoóñr dhoóñr sordar ókkol lorair mazé haça háiye, itará bordac gorí no farer, kena uddár goríbolla, ar uggúa lorai goríbolla buli toiyar ói giyé goi. 3000 manúic zoma goijjé, Rosululláttí 1000 manúic. Te baade e cótan ibá aiccé lorair din, 1000 manúic zoma óiye de Rosulullar fáñti, tíyaiyé lorai goríbolla, étunor mazé hoóde, zibá Abdullah buli hoóir, munafikor sordar aiyóre, íbaye ki goijjé, íbar ze guccí ókkol asé, ítarare hoódde, tuáñra hoóde ehón de aiyó. Hodún manúic? 300 manúic. Aró ki hoór ítarare? Hoóde añára Muhámmodore sóoillúm hoiyé de, basaiyúm hoiyé de, Modinar bútore lorai ódde óile, Modinar baáre óile, añára yíanor mazé íbar fáñti lorai nogoríyum en hoiyé. Hálaki íbaye hók hotá hoódde no, batul. Toi baade íbar dóilla ziín munafik ókkol asé, ítara bekkún loraitté ehón fissá de aiccé. Toi baade Rosul sallallahu alaihi wasallam 700 manúic loiyóre, uitará 3000, íbaye boccótane 300 manúic loiyóre wafes de aiccé. Aró hoódde keén, yáni añárar hotá fúinto buli, zehón Uhudor lorai furaiyóre, endilla musolman ókkol haça cóhid ói giyé goi. E ducmon íne, munafik ókkole ki hoóil de aró, hoóde añára ítarare mana goijjílam, lorai nogoríbolla buli, lorai nozaibólla buli, tóile haça no háito. Allar ottú ítarar babote Kuran nazil gorédde, قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين. Tuáñra aijja tuáñrar nofsóre basai faródde óile mootottí, saide tuáñra yíanor mazé hañsá né. Allah subhanahu wa taala ze uggúa insanolla moot ziyánor mazé leikké, yíanor mazé óibo de. Ítara hoódde, tuáñrare mana goijjílam. Kiyólla mana gorédde? Allar nobir fáñti lorait nozaibólla mana gorédde. Endilla mana asé né? Hondilla Allar ducmon ókkol, hondilla Rosulor ducmon, onora héyal gorí só. Allah ítarare rod goijjé hotá yíanor mazé. Toi baade niki Rosul sallallahu alaihi wasallame hóbor zainné de íba bod ducmon de, lakin Rosulullah manúic íbare haçi félai faitto. Manúic íbare toluwar aníyore, honíkkare sáhaba ókkolore hoóiyore kotol gorí faitto. Lakin Rosulullah yían no goré, hatta en Bútore hotá no fan, hode Muhammod nobi bóle, íbar hode dustó ahbab ókkolore haçi félar. En hoibó, dhoóñr ekkán bodnami óibo, endilla hotá hoibó, yíanolla bóli Rosul sallallahu alaihi wasallame íbare haçibólla amor no de. Hálake Hozorot Umore hoóbba telowar loil, telowar loiyóre íbare haçibólla bóli, lakin Rosullaye izin no de de, Umore no haçe. Tóile Umore kuçi félaito manúic íbare. Rosullar izin no bade, yíanolla bóli kessú no gore. Endilla niki uggúa loráir mazé ítara bekkún neille, toi baade zehón niki muhajir ansar loiyóre kessú hílaf óiye ítarar bútore, tar baade niki zehón hílaf óiye, ibá ekkán burai hotá hoiye. Hoóde, tuáñra kuñuroré hoóde, búkka rakíle kuñure bóle girósore há féla. En hoór, "Sammin kalbak ya'kulak." Au hoóde tuñí kuñuroré bec hána doón niki, kuñur íbaye hoóde tuáñre edde jakka mari há félaibó. Ibá misal ki hoiyé dé hoóbar né? Yáni Mokkawala ókkol hoóde miskin óiyore Mokkattú aiccé dé. Zehón añára ítararé hábaiyí lobaiyí, ítara añáráre jakka marer dé. Nauzubillah. Yáni Rosullar adde, Rosullar sáhaba ókkolore hoóddiya. Yáni Rosullar óite Rosullar sáhaba ókkol Modinar mazé aiccé dé, miskin, gorib, háito kessú nái. Hoóde añára zaga diyí, yar baade ítararé hábaiyí, aijja hoóde añáráre maitto sar, añáráre engoitto sar. Hálake Rosullar yían no goré, bodducmon ibáye dhoóñr burai hotá hoiyé, hattá niki endilla hoiyé dé, hoóde Modinat zaile zibá zolil asé, íba neeli zaibói, zibá izzot asé, íba hoóde goli faribó dé. Laráitti Modinat dái nuaiyé, étunor mazé bor munafike hoódde, Rosul zolil, íba bóle aziz. Ki hoiyé, "والله لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل." Modinar mazé goli dóile, hoóde ziín zolil asé ín neeli zaibói, ziín aziz asé ín táibo. Yáni, íbaye nofsóre aziz buzer, Rosullaré zolil buzer. Yáni, Rosullar tará zolil ókkol Modinattú neeli zaibói, ítara aziz ókkol táibo dé. Yián sáhaba ókkole fúinne, Rosullaye fúinne, Rosul sallallahu alaihi wasallam bordac gorí aiccíl. Sobor goijjé. Abdullah munafikor fua uggúa asé, fua íba musolman, mumin. Soya, añára hoitó no niya, háfottí kiyó, zora háfottí kiyó buli hoó, fainná háf né ki hoó. Íba de zora háf, lekin íbattí fua uggúa asé de, íba iman. Mumin, musolman, Rosullar fáñti. Zehón fúinne íba mujahid, cóhid óiye de manúic, étunor mazé toratori Modinar góle de rasta yíanor mazé aái telowar loi tíaiyé. Baforé goilto no dedde. Hoóde, "Ó ba, eppúra no golibi." Hoóde, "Telowar yián dikkón né, gólot dóile telowar yián loi toré añí haçi félaiyum de." Cúddor baforé hoódde fuaye, kiyólla bafe ekkán hotá hoiyé de, Modinar mazé aziz gólibó de, zolil góli no faribó. Au gólibó de ín aziz, neeli zaibó de ín zolil. Toi bafe hoódde, kiyólla ó fut, mui kiyólla no goittum Modinat? Hoódde tui zolil, Rosul sallallahu alaihi wasallam aziz. Tui keén gólibi, tui no gólibi, Rosullar gólibó de. Tui no endilla endilla hoiyós de, Rosullaré zolil banaiyós, tor nofsóre ki aziz buli hoiyós. Wallahi, hoóde toré goilto no diyum. Hatta niki Rosullaye izin dile tui góli faribi de. Góli no faribi aijja. Lekin étunor mazé hoódde aró, Allar nobi ehón añáre amor goijjé de óile toré haçi félla, ó ba añí toré haçi félaiyum. Baforé hoódde, onora héyal gorí só, hondilla fut. Yar baade étunor mazé ar Rosulle izin diyé de sar, ar hoóde Rosul sallallahu alaihi wasallame tuáñr goddana loiyóre Rosullar hañsé zaibolla hoódde óile, yíanor mazé yó añí toiyar. Toré haçiyóre goddana íba loi Rosullar muúntu zaibolla. Hoóde sobor gor. Añí age Rosullattú fusár loi aiyí, tui baade góli faribi de. Rosullare raikké, ya Rosulallah, añár baforé gólibolla izin diba né? قال يا رسول الله إن تريد قتل أبي, tuñí uán soódde óile añár bafore kotol goríbolla soódde óile, au honíkkare amor goródde óile háribolla, añí foóila cúrut toiyar añár bafore añí háribolla. Hoóde añáre tuñí izin do háribolla. Hoóde honíkka háitte de, yíanor mazé hoóde añí manúic íbare añár bafore kotol goijjé de manúic íbare dekíle, imkin añáttu atikka manúic íbare dekí guccá uçíbo. Yíanor mazé añí sobor gorí no fariyum. Kiyólla? Hoóde añár bafore háitte de manúic íba zobinor uore asé de óile, añí kena uddár goríbolla añáttu naras aibó, guccá aibó. Étolla hoóde, tuñí añáre ehón izin dódde óile añí añár bafor goddana loi tuáñr muúntu aiccúm. Toi Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, añára sobor goríyum tuáñr bafor uore. Íbare kotol no goijjó, añí honíkkare amoró no goríyum kotol goríbolla. Zo, íbare goitte dile dógoi yar baade. Lekin añára sobor goijjúm. Hátta maincé en no hofán, Muhámmode hoóde íbar dustó ahbab ókkol hári félar. Yían ekkán dhoóñr bodnami óibo. Ízan añára íbare maf gorí di, yar baade hoóde. Ken? Honíkkare amor no diyum de íbare háribolla. Munafik yían zane Rosulullaye. Allaye hoói diyé, bor ducmon de Rosulullaye óto faiyé, endilla zubanottú neelaibo, aijja Rosulore zolil hoón, sallallahu alaihi wasallam, tañí nofsore aziz buli hoón, yar baade e bor hóbis íba mori giyé goi. Mori baade étunor mazé janaza foribólla buli Rosul sallallahu alaihi wasallam tíaiyé. Munafik, Rosulullah hoibar ducmon de, tou baade fuar ciyara bóle baf moijjerar kussú ken óiye ferecani halotor mazé. Íbar guccí yó, te Rosul sallallahu alaihi wasallam ítarare naras no goríbolla buli, razi goríbolla janazar mazé tíaiyé. Toi, فلما ذهب صلى الله عليه وسلم وقف, janazar muúntu tíaiyé goi. فأتى عمر أمام الرسول صلى الله عليه وسلم. Étunor mazé Hozorot Umar aiccé, Rosulullar muúntu aiyóre, Rosul sallallahu alaihi wasallamor ze hoor finní ín dóriyoré, يا رسول الله، أتصلي عليه؟ Íbar uore tuñí janazar nomaz foródde? Íba ín odin endilla endilla hoiyé de. Keéngorí tuñí janazar nomaz forór, ya Nabi Allah? Étunor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, ya Umar, fissá zo tuñí, fissá zo, yani fissóttu tío janazar nomaz foríbolla. Ar mottá hoór, ya Rosulullah, onorattú foóra giyé goi né ki, odin en goijjé de manúic íbaye, íbar janaza keén foríba tuñí? Tou baade Rosulullah hoódde, ekki gorí fissá zo tuñí. Tou Rosulullah janaza foríbolla saádde, ettór bor munafikor uore hondilla rahim, hondilla rahmot wala. Tou baade ar mottá, Umare ar mottá hoó, ya Rosulullah, odin endilla goijjíl de, en goijjíl de, onorattú foóra giyé goi né ki? Tou baade Rosulullah hoódde, ya Umar, fissá zo. Tou baade nomaz foráiye. Nomaz, قال يا رسول الله، إن الله سبحانه وتعالى يقول, étunor mazé hoódde, ya Rosulullah, Allah Kuranor mazé ki hoór? استغفر لهم أو لا تستغفر لهم، إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم. Hoódde aijja tuñí ítaralla nomaz foró, no foró, istigfar goró, no goró, 60 no 70 baror uore tuñí ítaralla dua goródde óile, istigfar goródde óile, Allah ítarar guná maf no goríbo. Ízan Rosulullaye nomaz foredde óileyo, no foredde óile, Allah ítarar guná maf no goríbo. Toi baade, ín aijjó nomaz no foráiya. Yián hoi baade, Rosul sallallahu alaihi wasallam Allahu Akbar hoi, niyot bañdíyore nomaz foráiye. Janazar nomaz foráiye. Toi baade, hoboror mazé yá gara diya no forer, étunor mazé fuaye hoódde, Rosul Akram sallallahu alaihi wasallamore, ya Rosulallah, tuáñr komis uá, Komis hoóde uottí finé de. Tuáñr komis uottí do, mor bafore mui kofon dibolla. Kofonor uottí Rosulullar komis finá dito saádde, kessú koboror mazé Allah subhanahu wa taala koboror azabottí basa fán, ar endilla kiyamotor moidanor mazé yó Rosulullar jisim óite, Rosulullar hoor óite, Rosulullar sul óite bekkún borkot. Rosulullar sefot de borkot. Endilla gamot de borkot. Endilla Rosulullah enguri sef maille sahaba ókkole bekkúne loiyóre gam mari dolito. Endilla uzu banaibar kuli goille bekkúne lorai goitte kuli inolla. Rosul sallallahu alaihi wa alihi wasallamor borkot. Lekin Hozorot Abu Bokor no, Omor no, Osman no, Ali no, ende manúic no, buzurgo no, alem ulama no, bes Rosul sallallahu alaihi wasallam. Baz maincé maincótti borkot lode fuñsi tusi ibar gat. Endilla fir sábotti lo, endilla alem sábotti lo, in bekkún bedat. Mana, nauzubillah, endilla etiqad goille cirik ói zaibo goi. Bes Rosul sallallahu alaihi wasallam. Toi fuaye bafe de beci hobisai goijje, yíanolla buli fuattí fet furedde bafolla, jahannamot dar goibo de yíanolla buli, hóde ya Rosulullah, tuáñr bazuwa kuliyóre do, mor bafore kofon goribolla, Allaye mumkin yíanor zoriya mor bafore rahmot goribo. Rosul sallallahu alaihi wasallame kuliyóre diye. Sóna, edún galali goijje de Allar nobire, hondilla ducmoni goijje. Uhudor lorair mazé 300 manúic loni Allar nobir mundi loi zai goi de kedaiyóre. Rosul sallallahu alaihi wasallame 300 manúic in zai baade Uhudor lorair mazé hori giyé goi, Rosulullar danda mubarak dat ín báñgi giyé goi, Rosulullar galor sámne mazé luwa goijje de, ze luwa niki sahaba ókkole neelaiye taniyóre, ze sahabiye neelaiye luwa yían, ibar dat duwa ekkuare zori fori giyé goi. Rosulullah kengori bordac gori aiccé, Rosulullar galor sámne mazé luwa golon, Rosulullah edin luwar fucak finne, Rosulullar hondilla din giyé goi din, kual fariyóre lodor dorai Rosul sallallahu alaihi wasallam ti foijje de. Hondilla musibot ókkol Allar nobir uore, sahabar uore, Uhudor lorair din foóñse goi. Faiye, e bor ducmoni goi ki goijje de hedin. Toóu Rosul sallallahu alaihi wasallame manúic ibálla nuwas forer, ibálla buli komis diye kofon goraibolla. Rosulullaye hoi fare ibá munafik de, hóraf de. Toi baade niki janaza foriyóre manúic bekkún de aiccé, etún mazé Jibril alaihis salatu wassalam nazil óiyore, Kuran loiyóre nazil óiye Allar nobir hañsé, "ولا تصل على أحد منهم مات أبدا." Aijja lóti e munafik manúic ín moijje de óile honíkkar uore nuwas no foribólla. Mana gorí di félaiye Allah subhanahu wa taala, "ولا تقم على قبره", hatta kofon goráibolla, ítarar koboror mazé dá no zaibólla buli. "إنهم كفروا بالله." Hoi faro né, ya Nabi Allah, ítara kufuri goijjé Allah loi, "ورسوله وماتوا وهم فاسقون." Ítara Allah loi kufur goijjé, Rosul loi kufur goijjé, ítara moijjé de fasik ókkol. Sáf musolman zubanottí hoiyé de, lekin ham ziín goijjé, ín bekkún kufuri. Ítarar uore ken nuwas foriba, aijja lóti mana, ítaralla buli nuwas foron, ítarar koboror mazé dá zon. Izan eddúror mazé añí hótom gorír. Allah subhanahu wa taala ze fúinni kissagín, wakiagín, ínor mazé añárálla ebrot óibolla buli Allah subhanahu wa taala toufik douk. Kessú amol aiccé de óile, yían niki fúniyóre amol goríbolla, ziyán mana aiccé, yíanottú añára dure táibolla. Allah subhanahu wa taala boibolla ze toufik gán diyé, Allah ye sár mutti aró endilla bec toufik douk, endilla bálair mazé Allah Rosulor hotá fúnibolla, boiyóre endilla ebrot hásil goríbolla, endilla din yíanor mazé Allah subhanahu wa taala añára bekkúnore kamiyab gorouk, ahérator mazé Allah subhanahu wa taala jonnot bokcíc gorouk. اللهم ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب. القلوب والأبصار، صرف قلوبنا إلى طاعتك ومرضاتك. اللهم فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف اللهم مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم انصر إخواننا المجاهدين الذين يجاهدون في سبيلك في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالد والدينا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم يا كريم أكرمنا، اللهم يا رحيم ارحمنا، اللهم يا ستير استرنا، اللهم يا منان امنن علينا، اللهم يا تواب تب علينا، اللهم يا رزاق ارزقنا، اللهم يا رزاق ارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم يا تواب تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم يا رحمن يا رحيم ارحمنا وأنت خير الراحمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم أصلح أولادنا وبناتنا ونساءنا. اللهم اهد شباب المسلمين ونساء المسلمين وشيبان المسلمين وفتيات المسلمين يا رب العالمين. اللهم ردنا ورد أبناءنا وبناتنا ونساءنا ردا جميلا. اللهم ردهم إليك ردا جميلا. اللهم اهدهم وأصلحهم. اللهم ووفقهم لما تحب وترضى. اللهم لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أدخلنا الجنة مع الأبرار. أدخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.